O butikeriba sar te o anibe solucije baši bajrariba e Romengoro ko pura Balkani ko bukjarne thana, ko nakle 10 berša intenzivni kane kerela pe buti sar taro institucije ko Balkan, agjaar taj ko evropakere institucije, save so motivirinena finansisko arkaja dži ko biradžakere organizacije, te kreirinen čhanija, ko pobuter Romala, te šaj te del pe zori kori anglodžajba baši romani khedin. Ko naklo vakti, šaj dikhela pe pobuter proektija baši romnja terne sar taj pophure, kola so direktno ja indirektno si kotor taro nesave decizie, solucije, sar taj aktivitetija baši bajrariba o bukjarnipe. Ko adava kontekst, taj angleder nekobor kurke sine promovirime jekh aplikacija, digitalno platforma, koja so šaj trujal internet te registrine tut, hem te rode buti tari jekh rig, dži kote o kamjabija taro kompanije, save so rodena bukjarne, trujal akaja platforma, ikerel i sima, manuša save so rodena buti, te manuša save so jekh agjaar dena buti. I platforma si kerdi ko Pančivija, ko šov thema, ko pura Balkan. Odoleske arakhela pe Balkan Job Market. Kote so ka phanel pe so ka akala thema ko jekh platforma. Kote so šaj rodela pe buti, taj dena buti o kompanije. Te kerel pe kasavki platforma talo baro opfat, te kerel pe kasavki kompleksno aplikacija, platforma kote so ka funkcionirinel ko poviše čhibja, kote so ka rešinel jekh baro problemi bašo Roma te arakhen posigaste rabotno thana. Hem odova nane samo ki jekh them, ki jekh država, te funkcionirinela ki akava, tuku fatinela balkansko države. Kola so ka ovel ko poviše čhibja akaja platforma isto ke khal, hem isto ke khal eni koga ka čhiven pe andre o podatokja, trebela te razmislinel pe baši bezbednost baši adala podatokja. Sa akala sar so vakergjum, sa i talo lendo ko predvid dži kote gradime akaja aplikacija, akaja aplikacija kerdi, ofatinela sa o procesija, sar so ko javera da platforme kola so postojnena, neli, kote so trebela te registririnen pe kandidatija so rodena buti, hem isto ke khal e kompanije kola so nudinena buti. I platforma i cel lakiri te spojnel len adale dujen, sar i o javera da platforme so funkcionirinena isto ke khal, no akaja platforma kerdi tali so dopolnitelno nevi, te vakerav, pametno alatka so funkcionirinela ki pozadina, nane samo te o kandidati kokori te rodel rabotno thana ili palem o kompanije te roden peske rabotnikja, tuku samo to platforma vkrstinela len, spojnela e potencijalno kandidaten, hem isto ke khal e o kompanije kola so rodena baš e asavke profilja. Koga registririnela pe o kandidati kola so rodela buti, ov opišinela pe platformake, iako talo digitalno, neli, sveto, no opišinela pe sa so džanela, kola leskere veštine, jekh vrsta opišinela pe e programake sa so džanela, za da samo to i platforma te arakhel leske najšukar pozicija spored leskoro džandipe. Isto ke khal eni o kompanije koga registririnena pe, ola phravena rabotno pozicije, hem vakerena kola veštine trebela te ispolninel adava kandidati so ka kerel buti ki odova rabotno than. I samo to platforma, sar so vakergjum, pametno, neli, smart isi la ki pozadina, so arakhela o najpotencijalna, najshodno, najadekvatno kandidatija baši odova rabotno than. Sar kerela buti, oj dikhela ki pli databaza, kola kandidatija ispolninena adala kriteriumija kola so rodela adaja kompanija, hem vkrstinela len, hem dela procentualno, te vakera, adekvatnost adale kandidateskoro so ispolninela adava rabotno than. Akava i talo jekh, te vakerav, unik karakteristika kale platformakiri koja so javera platforme na ispolninena akava, ki akaja platforma isi akava način na funkcioniribe, hem akalea but pomožinaja e kandidaten posigate te arakhen piro potencijalno rabotno than, a palem okola so kerena ko HR buti ko kompanije, posigate te arakhen e potencijalno kandidatija baši adava rabotno than. Te na gubinen vreme te prelistinen celo databaza, koja so, neli, ka lel lendar but vreme. Ake akava i talo but sigate, hem e kandidatenge nudinaja možnost te arakhen potencijalno rabotno than, hem e kompanienge posigate te arakhen potencijalno vrabotime. Kobor i tehnologija te digitalizacija avdive pomožinela te bajrarel pe o bukjarnipe, hem, Elvis, tu kerea but berša buti ko akava delo, kobor o Roma okoja strana šaj te haljoven hem te prifatinen, sasto procesi te šaj te khuvel, te funkcionirel okoja ko perspektivno predizviko. Mora i te vakerav deka ko akava denešno vreme, sa poviše, poviše Roma džana angle, hem dikhena kola tale o pozitivno strane koristindor asavke alatke, za te šaj te olesninen lengoro o način na životo, o način na funkcioniribe, koga kerela pe lafi za biznis, but akala IT platforme, alatke, koristinena sa duri ko biznis sveto, kola so te vakerav o na Roma koristinena len, no mora te vakerav deka isi i romane da kompanije kola so počminena više te koristinena akala alatke. Sar osigurela pe o pristap ko sar bašo korisnikja, vakergjem taro različno regioni ka oven, hem taro različno zajednice ko, tu sar šaj te khuven ko adava. Taka. Dikhindor deka but podatokja ka kedel akaja platforma. Razmislindor talo but baši bezbednost akale platformakiri, vovedime i tale bezbednosno protokolja, o dokumentija kola so kedela len i platforma, neli, trenutno koga registririnea tu, popolninea anav, familijakoro anav, i avera da podatokja kola so tale generalije, no sepak isto ke kalen i platforma nudinela te vazde upre ko sistem dokumentija, kola so tale tlo CV, sertifikatija, so završingjan škola ili posetingjan nesave kursija, hem sa adava i talo bezbedno skladirime ko server, kola so adala dokumentija phanle tale andre samo ki platforma. Dži kote neko dikhela o dokumenti, hem mangela o linko te bičhalel nekaske, našti odo trito manuš našti te dikhel o dokumenti, soske nane delo tari platforma. Sa dži kote nane, znači, akaja platforma sa so slučinela pe, samo andre. Znači, sa adala manuša kola so andre šaj te spodelinen pe, hem te dikhen o dokumenti. Znači, faktički, ko sa so isi le samo pristap andre ki platforma, apsolutno, šaj da. Te avrijaldan našti te dikhen o dokumenti. Odova i tali jekh bari bezbednost, isto ke kalen i kerdo i talo te šaj te registririne tut, znači, našti te zloupotrebini platforma, mora te kere two-factor authentication so tlo email, so validno email, isi, te vakerav, zlonamerno manuša kola so zloupotrebinena asavke platforme, no akaja platforma zaštitime i tale taro asavke momentija, kote so čhivdoj two-factor authentication so email, hem ponodorigani ka dikhel pe te kerel pe, te dorazvinel pe i panda bezbednosno protokolja te vovedinen pe, dokolku te dikha sar ka ovel o feedback taro korisnikja tari platforma. So bi odvojinea sar najinovativno pristap ki platforma ko Balkan Job Market, spored tute? Te vakerav deka razlikujnela pe akaja platforma, but razmislingjem baši o grafičko interfejs, ki pozadina funkcionirinela i motorika, o programiranje, i databaza, i tako dalje. Znači, o grafičko interfejs, sar ličinela i aplikacija, talo kerdo ko potikno levelo, te šaj sekova jekh te haljovel, te našti te buninel pe kote akana trebno te klikninel, kote trebno te mečinel, but hari rodela pe interakcija taro korisniko, a but dela pe leske te dikhel. Odova i talo jekh, ajde te vakerav, šukar priod za, neli, baš amare Roma, kola so nekoj, mora te la ko predvid deka isi nekoj kola so šaj na but dobor kaj isi le dopirno točka so tehnologija, no dikhindor sar i o grafičko interfejs kerdo, znači, lendoj ko predvid asavke da manušenge kola so na sine len odobor interakcija so web platforme, te vakerav IT alatke, šaj te koristinel lake akaja platforma. Akaja platforma kerdi tali ko pandž čhibja, ofatinela, sar so vakergjum, šov države, kote so akaja platforma očekujnava te prerastinel i ponodorigani, ko javera da države te implementirinel pe, hem pohari te ofatinel celo Balkan. Hem akaja platforma akal tali kerdi te šaj te razvinel pe i ponatamu, nane kerdi te ol ograničime, tuku kerdi tali te šaj te razvinel pe, te dodanel pe lake razna modulja, hem ponodorigani isto ke khaleni, tari tehničko gledano točka kote šaj te razvinel pe akaja platforma, šaj te kerel pe, pošto tali akana sar web aplikacija, platforma, šaj ponodorigani te kerel pe, znači, isi la osnova, isi la databaza, koja so i motorika i logika funkcionirinela ko server, šaj te kerel pe te prerasninel te ovel sar mobilno aplikacija, koja so ka ol non-stop dostapno e korisnikonge, dokolku nekoj dikhlja lengoro profili te izvestinel len sar notifikacija ko mobilno, dokolku nesavi kompanija isto ka ovel registririme, te dobinel ko real time informacije deka nesavo aplikanti apliciringja lenge ko rabotno pozicija. Sa akava funkcionirinela, no koga ka ol mobilno aplikacija, ka ol posigate i interakcija. Odova i talo jekh šužo delo kova so akija samoto platforma kerdi tali, te ispolninel ola možnostija ponodorigani te razvinel pe akija platforma. Ideja baši kreiriba digitalno platforma iklola taro nekobor nukte, vakerena taro Romalitiko, savo so dela saporti baši realizacija baši akaja platforma Balkan Job Market. Jekh si kaj ko akava momenti isi kamjabija taro bukjarna o takati ko akava phuvja, ja regioni. Odoleske keraja salde te ovel popaše o firme hem o bukjarne konkretnikane Roma, te šaj kerena maškar lende sepetka ja network. Dujto, i digitalizacija astarela pobaro ademi angle. Ko akava periodi te trujal akaja alatka ka ana popaše o phirnipe soj ko Roma so rodela pe ko kurko bukjake. Taj trito, pobuter thema ko šaj jekh jekh platformaja te roden buti ko turli thema ko pura Balkan. Taj ka bajrarel pe o razmerija taro rodiba buti, numa taj deba buti so bajrarela pe o kurko, vakerela o Albert Memeti taro Romalitiko. Amen kera sa nekobor berša buti ko pole za buti keribe. Mora te vakerav ki dikhasa različna situacije ko buti keriba skoro pazari. Sa isi kodola sostojbes. Katari jekh rik si amen but kompanije, firme, so valjazla lenge manuša so kerena buti. Kataro kaja rik dikhasa ki amari zaednica si but manuša so nane oficijalno, so na kerena buti. Em ajam dži ki jekh ideja te dikha sar ka akala duj možnostja ko te keras len sar realno možnost, em ki te das jekh pobaro impakt ki amari zaednica, ki te šaj ki te keren buti oficijalno, registrirano. Kola sine amenge jekh prvo čekori, prvo ideja so alo amenge sar motivacija. Implementirizasa amen nekobor proekcija so kerena pes buti, dasas obukes, kerasas isto proekci za manuša ki te kompletirizen poro obrazovanie, em slično, em avasa palem dži ki koda, em te ovel tut obrazovanie, em te ovel tut kaj obuka, palem mora o kontakti so ka ovel tut e firmenca, mora koda palem ki te kerel pes buti. Amen dičham othar jekh niška, kaj so šaj amen ki te das ki koda pole ki te keras buti, em probizasa ki kaka periodi, anglalo te keras lafi anglalo, znači, katro 2023, dži akana si amen skoro, amen ki džal šingarasa len job matching, kaj so pomožizam otprilika, šaj te kerav 550, 600 džene, so amare podrškasa dine te keren buti, katri celo Makedonija. Koda dela amen jekh pobaro motiv, ki te džas akana harica, te prefrlizas amen ki digitalno platforma, kaj so o manuša ka ovel len jekh šajdipe direktno te povrzizen pe se kompanienca. Savo problemi ko marketi baši buti si ko akava vreme, sar planirina te rešinen akale platformaja, akala regionalno problemi? Pa dik, akana anglal nekobor dive sine sas o ministeri za transport, misli, sine sas le jekh izjava, ki 50.000 manuša ka uvezizen pes kataro stranstvo, ki te šaj ki te odgovorizen kataro potrebes katari ekonomija ki amari država. Slično situacija si em ki okola državes, negde ko okolu 30, 40 hiljada manuša ki svako država ko Zapaden Balkan, rodela pes ki te aven katar avera državes, Bangladeš, Indija, Pakistan i slično. Akana dikhasa amen sar ki te das ki lengoro radar, soske ki lengoro radar, soske amen sijam skoro kibor, 30 berš bešasa akariga. Ama panda na sijam vidliva kodole sektoriske, kadale firmenge. Em on mora te ahajon, probisa sa em amen, em e firmenca, em te keras lafi, em te das len pozitivna primerja. Mora ki te ahajon ki si lenge but poeftino prvo ki te investirinen ki amare Roma, soske si jakariga, isto te den len kaj obukes, pa soske ma te, isto te den participacija em ki lengoro obrazovanie, ki te šaj ki te džal pes, soske ko krajo se zjeseskoro kan ka kides, o firme si kodola so kidna o plodoj te vakeras, katar celo investicija, katar o manuša so kerela pes lafi ki ko sa o državes. Agjaar, kobor akava regionalno sorabotka so isi tumen maškar ko tema baši ko Zapaden Balkan, bašo Roma, mislina deka ko marketi pobuvleste širimo i sorabotka, em o važnost taro asavko so kerena. Kobor mislina deka? Pa dikh, prvo inicijativa so sine sas ka akale, harica ki te olesnizel pes isto, na već katari država, tuku em regionalno te ovel, na primer. Sine sas isto so Otvoren Balkan, i platforma em inicijativa. A em dikha se isto šajdipe, na primer, tu te kersa i čhib, na primer, te kerasa, tu kersa romanes, makedonski, ki isto šaj ki te aplicirins ki kaj buca, na primer, dali si sezonska ili slično, na primer, ki Srbija ili ki Bosna ili ki okola državes, ama isto em on te aven akariga, ki te šaj ki te popuninen kodeja praznina so si ko markeci, ili pak te džan se isto albansko čhib. But pokolaj ka ovel, na primer, katar o Roma so džanena isto romanes em albanski, ki te džan, na primer, Kosovo, Albanija, te ovel jekh, ili pak Makedonija, ki te ovel jekh regionalno mreža kaj so amare manuša ka bi šaj sas ti ki te odgovorinen katar kodola potrebes katar različna phuvja. Em kodeja si isto jekh katar ideja, soske si porazlično katar okola platforme, soske sa o platforme funkcionirinena, te vakeras, posebno koncentririme ki kakaja država, amari platforma funkcionirinela ko pandž države, si dostapno ko sa o regionalna čhiba, ka dikhas isto mogućnost ki te šaj ki te keras len ki romani čhib, ki te šaj te ovel amen jekh univerzalno opfat ko sa o phuvja kataro Zapaden Balkan. Sine sas amen isto, amaro kolega sine sas isto Brisel, em i koleška i Marija sine sas ano Brisel, si zainteresiranost isto katar te povrzizel pes amari platforma isto nesave evropske platformenca, so si baši bucikeribe, misliza ka ovel jekh upgrade te vakeras ili pa jekh mogućnost kaj so bi šaj sas ko avera berša ki te realizirizas em kodeja ideja. Ko bašo terne kobor ka pomožinela akaja platforma, ko vakerela pe lafi, soske ola se akana polokesti šaj arakhena da buti trujalo digitalizacija, kote so ko akava momenti najverojatno najbaro target tumenge o terne Roma. Pa ne mora te znači, soske si amen duj opcije sar ki te keras len. I prvo opcija si amenge, amen mangasa te keras, soske si amen manuša so kerena amenge buci ko 10 opštines, facilitatorja, mangasa kodolen facilitatorjen te aktivirizas len, on te pomožinen, te keras kodeja populacija so si digitalno neobrazovano, so na čit ki te kerel profilja, ili pa na džanela te kerel buci ko internet, amare facilitatorja te pomožinen lenge, ki te šaj ki te registririnen pes ki kakaja platforma, međutoa isto sar so vakerasa Elvis Hajdar, ka ovel amen jekh šajdipe isto, te šaj te povrzizel svako poro profili, te povrzizel les pe telefonjesa, em dokolku nesave firma si zainteresirano upral leskoro profili, te šaj te resel leske SMS, ki kakaja filjani firma, valja si la interes ki kaka oglast, pa ov te kontaktirizel palem e biznis facilitatoris katar amari mreža, ki te šaj ki te bičhalel dopolnitelna dokumentja ili pak te čhingana les ko intervju. Koda si amenge i populacija so nane la mogućnost te korkori te kerel profilja. Dodeka pak e terne populacijenge mangasa te opfatizas, sa terne te ovel amen em prezentacijes, em ko školes, kaj so si Roma, ki te šaj kola so si osobeno štarto berš, te šaj odma ki te keren peske profilja, ki te ovel len jekh šajdipe, ki pokolaj te arakhen buci, soske više na, menizna pes o buca, ovla sa digitalno, em akana ka ovel ko si pospremno, po digitalno obrazovano, ka ovel les pobaro šajdipe ki te arakhel buci. Adžikerela pe te dikhel pe sar ka thavdel la akaja platforma, numa te sar ka prezentirinel la ki Romani khedin, dali ka ovel dikhli taro Roma te kompanije. Kobor ka ovel aktivno, numa te kobor ka del sukcesi ko sinergija maškar akala subjektija so rodena buti hem dena buti.